National Testing Agency na thopa notification amagi matungna Joint Entrance Examination G-Mens 2026 pangtholagani hairi mahai gi thak science ta 10+2 pass tawraba amadi appearing tawriba mahairosingna examination asida saruk yaba yagani mathangda Railway Requirement Board na tongan ba post ki dama requirement tawnaba kauri commercial ticket clerk account clerk typist junior clerk typist samadi trans clerk ki function kauri masagi sahi tarani pandagi kuntra phawbugi manungda laiba mahai gi thak 10+2 pass tawraba mioisingna apply tawba yagani form pising bagi aroiba matamna lakliba November gi tang 13 ni Mathangda Intelligence Bureau na thadrokpa notification amagi matungina Assistant Central Intelligence Officer Grade 2 tag logadauri lakliba November gi tang 13 phawbugi manungda masagi sahi 19 dagi 18 phawbugi manungda laiba mioisingna hairiba requirement asida saruk yaba yagani mahai gi thakna degree in engineering natraga mari lenaba subject ta MSc or MCA with CAT ni online registration gi aroiba matamna lakliba November gi tang 13 ni examination gi matam amadi mafam di ko na notification tholagani hairi Punjab National Bank na local bank officers sing longnaba requirement kauri mahai gi thakna graduate oibagaloina masagi sahi kundagi kuntra phawbugi manungda laiba mioi singna apply tawrapa yagani hairi Nabat na assistant manager grade A gi post longnaba requirement kauri subject amada graduate pass tawbagaloina sada 60 ki sam phangba mioi singna post asigi dama apply tawrapa yagani masagi sahi kunma thoidagi kuntra phawbugi manungda laiba mioi singna lakliba November gi tang kuntra phawbugi manungda apply tawrapa yagani Mathangda Territorial Army gi nupa amadi nupi gi soldier GD clerk amadi treatment post sing logadauri masagi sahi 19 dagi 92 phawbugi manungda laiba mioi singna hairiba requirement asida charuk yaba yagani mahai gi thakna class 8 pass tawbagaloina sada 33 phangba natraga class 10 pass tawbagaloina sada 33 phangba natraga class 12 pass tawbagaloina sada 60 phangba oigadabani requirement rally asi lakliba November 13 dagi December 8 phawba 165 TA Imphal to Lihal da pangthokani hairi